Abracadabra, I'm back like a calm one. That's how I feel for you. Got drunk, passed out. Yeah, maybe we can try tomorrow when we both sober. Suku khulishe, aji din over bhal. Every time I come around, they know it's Moko Koza. Now that every breath is a blessing. Bitch, I'm probably savage. Grew up from, like, very normal family, like, blessed with very good parents, siblings khan eman bhal ahise. Did education bi bhal para education study khan kurina uthise. Yeah, basically na, just like every other normal family nishina na. Etu moi la family tu toh man charjun ase, mota charjun and buini duijun ase. And my mom, my dad tu, he passed away some few years back. Music te kina moi gusise koile tu, ene bacha time te thakise, like, moi la both my parents, mom and dad bi, taijun bi music te tu bishi fan thakise, like, especially the oldies. Puila time te tu black and white TV thakise, ena man color TV ghor te thakile bishi dangor kotha thakise na. To, bacha time te class 3 na 4 time te baba color TV loi na ahise to. To eman dangor kotha na. To puila time te cable bi nathake to. And DVD player bi bishi dangor kotha thakise. Like, dukan jai na CD khan kini thake tai tala etu gana la na. Moi bi, like, bacha ase ne jai na CD khan sai thake na. To CD cover puila eman attractive thake na, ki dikhe tu suku te ene gusi jai na, bacha time te tu, bacha ase to ena hoina. Music, etu rap music aru punk music, ena hoina thik punk music bishi chuli thakise to, 2000 maybe 3, 4 ena hoina. Moi bi punk music eman huni thakise, Simple Plan, Good Charlotte, Green Day khan. Ena huni thaki na trend, ghor te moi bi jean nijor silabo blade pra kata kati kurina na. Ene trend etu follow kuri thaki na. To aste aste ena kiba music koa toh hoi, punk music pra ena gusi ala ase, ene thik hunia toh na. To aste aste ena kurina hip hop music bi bishi popular thakise. Ena time te baba ek din thakise, baba moi jun etu CD la dukan jai na, tai tala CD lua ne moi bi CD la alag side phane sai thaki na, etu kunba disc thakise, etu Eminem la aru 50 Cent khan la na, to tate CD la cover te ekdom gangster thakise, bunduk khan, tattoo khan thakise, to bacha thakise, to etu moja hobo kina, suku te ki dikhi ene jaise na moikhan na. Baba ke duita nishina lol dise, ena hoina ghor te ahise, to etu na DVD player te baja to ene huni thakise na, like, ene music tu over, kina kobo, tahan la music khan huni na over khushi pa tu, ene lyrics bi tahan nishina kuribo jai. Ena thakise ekta part te na. Ena time te Eminem la music bishi chuli thakise to. Eminem la CD moi la te thakise to. Ene huni thakibo to. Taila lyrics khan likhi thakibo, ena kurina gana bajai na tai logote rap kuri thaki na. Rap music te ena gusi jaise. To first to it started as an interest na. Never, like, did I thought that moi etu passion hobo kina. To class 9, 10 was, like, basically the starting point moi nijor la lyrics likhibole try kuri na. Starting khan eman bia thakise, love song likhibole try kurise, mane maza ne heartbreak thake to gana likhibole try kuri na. Etu khan initial stage thakise na, aste aste etu likhi thaki na. I remember moi la first gana likhia tu moi la grandma la ghor te thakise. Music ekdam thik thakise to ena ne. Etu bi ama la phone te thake. Ama la phone para likhia la thakise. Ena hoina gana likhia shuru kurise. Asol tu moi la naam tu Moko ena pronounce kure. To hoile bi, like, spelling tu bishi diktar aru manu pronounce kurile eman dukh pai na. To ama khan sathi khan tu Moko, Moko mati thake. To it's very easy. MOKO to. Why not, like, nijor la etu Moko Koza tu nijor la title ase. Moko Koza etu chulai bi ena kurina, like, that is how naam tu ahise na. Ena hoina, like, I started, like, using first to free beats YouTube pra download kuribo, ena kurina Facebook te. Facebook was my initial, like, platform, moi la music release kuri na. Ena hoina moi after my high school, moi science college jaise. Science college bi, the college gave me, like, a lot. So moi bi, I owe a lot to science college na, because etu college pra, like, moi as an artist, moi ke mold kuri nishina thakise. Not only being a student, but as an artist na. In spite of, like, being nervous, moi, I really wanted to, like, do it na, because moi nijor ke jani thakise, moi tu etia para etu tu la fear tu face kurina koile tu ketia bi naparibo kina. There was this 2017 te moi, I released this one song, One Day koina. So it was a mixture of English bi thakise aru local dialect tini te para likhela. To etu gana release kura bi, like, response bishi bhal paise, and I feel like etu para, like, moi la naam bi olop ena manu chinya jana bi olop kiba hoise naki ena feel kuri, because gana bi ene sob te ene share manu khan share kuri kena. To utu gana moi ki realize kurisile to, like, being an artist, especially alag alag thake moikhan, if you're from, like, mainland India, moikhan kina gana kure, nijor nijor etu represent kure ekta thake etu na, to moi bi ena local dialect ekta kure to English ekla nohoi na, like, local dialect ena kure to manu appreciate kure na, like, nijor la etu identity tu hara nai koina manu khan bi bishi ena kure, bhal kurise ena feedback khan ena bishi pai na. Moi nijor bhabi thakise music tu ene boundaries na thake na, ene kote kote hoile ene punchi jai. You just need to, like, make the right song na, etu gana right perfect tu kurile tu ene kote kote hoile ene punchi na. 2019 te Infinity, they approached me, like, if you, moi interest ase nai, like, being a part of it, etu label te na kurina artist, gana kurile tu moi bi, moi tu ready thakise, hoilebi main thing tu my parents khan kina kuro na, etu thakise. To whole time, my whole life tu parents khan bi moike support kurina ahise. Music bi kuri thakise, at the same time kitab bi ene side by side ene handle kurina, balance kurina ahise. To parents khan bi eku kiba dukha nai, hoilebi khotom hua la time te, it was because moi tate para Dimapur te ahibo lage, aru moi ahina boho, to parents khan agree kurina nakuro koina. To moi ek din dui din rukhi thakise, eku nakoina thakise, ena hoina ki kobo jama kurise, because misa misi koina aru nahobo buli nohoi, to ki kobo lage to thik bhal para yad kuribi, ena hoina etu kuri kena, like, to my surprise, parents khan bi, like, nahobo to koa nai, family khan la side para green signal to pai loise. To ena hoina moi 2019 te yate ahise moi na, ena hoina etia almost 3 years to ase. Pandemic bi thakise, like, ekbar to 2020, being a musician full time, eku, like, alag kam bi eku kura nohoi, like, etu para sob sa ase na. To being a musician koa to, like, full time koa to, especially out here in Nagaland, asan nohoi na, easy nohoi. You need to struggle. Thik saise koile tu every, like, just like everyone, moikhan bi struggle kuri ase as a musician, ki ki hoile bi, ene just making it one day at a time nishina na moikhan bi na. Ena, like, so far my musical journey tu etia bi achieve kurile tu bishi ase etia bi. Rasta tu bishi lamba ase aru jabole tu. Hoile bi, like, etia, like, 10 years back saise koile tu nijor ekta ki kobo, utu rap, utu that young me, etu kina moi rap kuro kuro, rapper hobo hobo koina etia tak bi after 10 years etia bi same thake tu na, nijor ke ene appreciate kurina, that journey tu bishi appreciate kurina, aru especially sathi khan bi, aru, like, close one families khan hoile bi, kun kun hoile bi, moi start kuri ane thake, etia tak bi they are still here with me. So very much grateful. Etu, like, moikhan sob tu talent tu thake, sob, we are, everybody is blessed with a talent na. Moi etia tak ene ena kurina ahi toh, moi toh mon te ekta khushi ekta thake na, like, gana likhibo, ena kurina gana likhina record kuribo, ena kurina music video banabole banabo koina ene release kuri ane ekta feeling eman bhal ekta pai toh, because, like, tu etu gana kure toh nijor karne kure nai, manu karne bi kure nishina feel kure na, toh manu khan bi ene ekta togetherness etu aru osor tani na ahe na manu khan ke lui na na. Etu, like, being a musician, being a rapper, etu that's one of the best feeling na. Being a rapper out here in especially Nagaland te thakia toh, it's very different. Like, we are, like, community thake, colony thake, ena na alag alag tribe hoile bi ekilog mili na thake. Musician, being a rapper, ene ekta right attitude tu thakibole lage man, like, ek jaga jaga la hisab te na. I make, like, inspirational songs bi banaise, aru moi club music khan bi banaise. To alag alag ena variety thake bi na. You never know, like, kote perform kuri thakina ekta influential manu ekjon ahina tuke log paina, you might make a, like, very big deal with that person. Itu tu, like, once in a lifetime opportunity na itu tu. Music khan, moi ki notice kurise koile tu, that listeners khan bi demand bishi thake na, like, tahan la side phane. Tui tu itya tu puila nishina nohoi hoise, itya tu tui bishi change hoise, itu gana kuri thakina, itya tu tui celebrity hoise, ena koi toh hoile, but they don't know the inside of whatever is happening na, they don't know what is actually going on inside the music industry, like the entertainment, how you have to sustain, like how you can maintain that consistency na. I never consider myself a, like, celebrity. Moi kitia bi celebrity koile moi, I don't consider myself as a celebrity. I just consider myself like a person doing rap music na. People, I don't even call, like, the listeners my fans. I don't like to call fans. I just like to call them, like, listeners or, like, supporters na. Ups and downs bi thake, bishi uncomfortable lagise. Like, I'm grateful, like, ena kiba kore toh, I make my friends proud, family proud. Like, that title Koza hua toh, like, I make my people proud, not my community proud. I still feel like I can do it more for my people, you know. I want to represent, like, making sure that when you hear my music, you will always know that there is this roots connected to him, to my music. My style would be, I would call it, kina koa, conscious bi thakibo, consciousness, therapeutic bi thakibo, and sometimes melodic rap bi ahibo. To different different style na. Right around town, you can see the place don't sleep. No heat from the police when they got G's. Whole lot of dope fiends come through the border clean. Cars of patrol just pull up for a show scene. Clash with the faction, gotta pay them taxes. Money. Ita right now I'm almost, like, finishing my album. So I'm very much excited moi mola album karne bi. So far ine ki ki likhi na thake tu, it's always like, itu, that album will be like, sob tu bitor bitor sob ko na paro hole moi ine more into the cultural identity na, like, this is what I wanted to present to the people na. I did a lot of research here and there, like, kiba kurina. I'm very excited to share it to the world na, my album. I always, like, ina thake ekta particular line always, like, mona dimag te thake de, "There is beauty in the struggle and ugliness in success." To do, like, it hits you very hard na. So I always remind myself, like, yeah, it's that the struggle kore tu, it's leading to something beautiful na. Ekta sundor ekta te lui jai ase to. Appreciate the struggle na. I still have a very long way to go, and moi tu, ne, I always appreciate the people, the love I receive, because ite connect tate huni na ina jala nohoi. If people, manu mohan ke appreciate kuri asile tu ite gurisile moi tu bon kuri na, because I just want to stay now. Moi bi motivate, stay motivate hoina bohibo pare to. I always appreciate you guys, like, man support kuri thake, ki ki hoile bi, you guys always, like, make me stay intact with what I do, with my passion, because, like, if you guys didn't support me, moi najane mola passion tu itya tak bi gana kuri thakibo na harai thakibo najane, alag kam de ki jane office te buhi thakibo paribo hoile bi, really much, like, always grateful to all the people. Apni khan sob manu ke bi bishi thanks ena hoina. Moi bi itya bi jabole tu bishi dur te ase, itya bi hoile bi ene ekdin ekdin loi na ene try kurina ja ase to. I always make sure that moi kute jaile bi, I will always make sure that sob manu la nam tu loi na eklo te jabo na. And thank you so much, sob manu ke. This is Moko Koza, and that was my story.